Hi friends, it's Miss Tully, the Word Wizard, here to go over some sight words and some vocabulary words. Vamos a revisar algunas palabras de vista y también de vocabulario en inglés y español. So say them with me. The, with, to, me, play, likes, with that S, likes, like, with no S, I, he, my, and little. Those are our sight words, and now we'll go over our vocabulary words. Ahora vamos a revisar el vocabulario en inglés y español. Digo conmigo. Say it with me. First in English, eat. En español, comer. Run. Español, correr. Plane. En español, avión. In English, sleep. En español, dormir. In English, read. Español, leer. This is a dog. In español, perro. Or if it's a girl, perra. And this is a ball. In español, pelota. This is a doll. In español, muñeca. Or if it's a boy doll, es un niño, muñeco. This is a boat. Or in español, bote. Play. En español, jugar. Jump. En español, saltar. This is a train. En español, train. Car. En español, coche. Or carro. This is a truck. O en español, camión. And last, ride. En español, manejar. I hope you learned some new vocabulary. If you'd like, you can play this again. And hopefully we'll be learning a lot more in school with these too. And at home or wherever you are in your community. Bye friends, see you soon.